Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadi wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Habib Latif Bahasim yang hadir pada malam ini, dan berkat beliau kami bisa mengundang Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi dari Gunung Raja Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut. Yang kami muliakan para habaib, para syarifah yang berhadir pada malam ini, yang dimuliakan Allah dan kita muliakan semua. Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi dari Gunung Raja Bati-Bati, Pelihari. Yang kami hormati para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh pemuda LSM, dan juga tokoh-tokoh seniman, seniwati yang hadir juga pada malam ini, dan tidak dapat kami sebutkan namanya satu persatu, serta yang kami banggakan, dimuliakan Allah, rombongan Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi yang hadir pada malam ini di majelis kami, Majelis Taklim Nur Arina, yang kami banggakan seluruh keluarga besar Majelis Taklim Nur Arina yang telah membantu kami sehingga bisa terlaksana acara pada malam ini. Dan juga para undangan hadirin hadirat yang hadir duduk di taman surganya Allah ini. Salawat dan salam jangan lupa kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat, juga kita semua sebagai umat beliau, dengan harapan mudah-mudahan dengan peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam ini, dan sekaligus memperingati haul yang kita muliakan Abah Gursa Kumpul yang ke-17, Allah melimpahkan barokah, rahmat, hidayah, inayah, magfirah kepada kita semua. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, baiklah kami sampaikan acara susunan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW pada malam ini. Yang pertama pembukaan, kemudian pengajian ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, serta nantinya akan dilanjutkan dengan ceramah agama atau tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi, dan nanti beliau juga memimpin manasik pada malam ini. Baiklah Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian, para undangan yang dimuliakan Allah, kita masuki acara yang pertama, yaitu dalam rangka kita memohon berkah Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bacakan Ummul Quran surah Al-Fatihah. Semoga dengan kita membaca Ummul Quran tadi, Allah senantiasa memberikan ridho, rahmat, hidayah, inayah, magfirah kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Selanjutnya kita masuk ke acara yang berikut, yaitu pengajian ayat suci Al-Quranul Karim. Untuk ini kita persilahkan kepada anak kami Kurnia. Waktu kita siapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Demikian tadi telah kita dengarkan dan kita resapkan bersama pengajian ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang disampaikan oleh qori kita, Kurnia. Mudah-mudahan yang membaca dan kita yang mendengarkan dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahan ridho, rahmat, hidayah, inayah dan maghfirah bagi kita semua. Amin. Allahumma amin. Selanjutnya tibalah kita saat yang kita nanti-nantikan, yaitu tausiah atau ceramah agama yang untuk ini kita persilahkan kepada Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi dari Gunung Raja, Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut Pelehari. Kepada beliau kita persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala ta'ala aydan, ala inna awliya Allahi la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala sayyiduna wa habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi adama wala fakhr. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan, almar'u ma'a man ahabba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para habaib, para syaraib, durriyat-durriyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhadir di tengah-tengah kita pada malam hari ini, khususnya Sayyid Latif Bahasim. Kita doakan semoga durriyatnya Rasulullah seluruhnya dijagakan oleh Allah, disehatkan oleh Allah, ditolong oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para alim ulama, tokoh-tokoh agama, para ustaz, ustazah, para pengajar-pengajar ilmu agama. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para tetuha-tetuha masyarakat, para tokoh-tokoh masyarakat, kepada panitia Majelis Nur Arina, dan kepada seluruh hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama berkumpul dalam rangka acara sama-sama beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu memperingati Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menghauli waliullah yang masyhur namanya di penjuru alam semesta, yaitu Abah Guru Sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Semoga dengan amal ibadah kita yang walaupun bisa dikatakan sekecil ini, mudah-mudahan bisa mengantarkan kita, menyebabkan kita berkumpul dengan Nabi kita dan Guru Sekumpul di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kembali kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar salawat dan salamnya selalu ditambah-tambah oleh Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anugerahnya, rahmatnya, nikmatnya selalu ditambah-tambah oleh Allah kepada Nabi kita Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, istri-istri beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Isra Mi'raj adalah perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimulai dengan pembelahan dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana itu adalah menambah-nambah kemuliaan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti Nabi kita kotor. Lalu didatangkan burak kepada Nabi Muhammad, yang mana burak itu kecepatannya seperti kilat, di mana matanya memandang, di situ batisnya berandak, hingga sampailah ke Masjidil Aqsa, yang mana di tengah-tengahnya
Nabi Muhammad singgah melewati tempat-tempat yang mulia, tempat-tempat yang berkah seperti Madinah, Tursina, Madian, Bethlehem dan lain sebagainya. Hingga sampai ke Masjidil Aqsa Nabi mengimami seluruh nabi dan rasul, hingga naiklah setelah itu bertemu dengan Allah dari langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, bertemu dengan para nabi dan rasul hingga bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tashhadu fiha dzatul izzat. Setelah itu Nabi Muhammad diberikan sembahyang 5 waktu, lalu Nabi turunlah kepada kaum Sidin, orang Mekah, bercerita tentang Isra Mi'raj. Maka itulah ringkas dikatakan, diceritakan tentang Isra Mi'raj. Wallahu a'lam bissawab. Bulikan enggak? Itu ringkasnya. Nah, ya kalau lah. Cuman bila anak yang panjang kau aja lagi. Ketujuh nang panjang nih biasanya acil-acil, Bang. Iya kan? Tapi pesan kepada acil-acil bukan masalah panjang handapnya, yang penting karas. Ceramahnya ya Rasulullah. Iya kah? Nah, jadi ulun malam ini minta halal minta ridho, berdiri di atas pian pulang ulun beandak, apalagi ada habaib, ada guru-guru, ada santri-santri, ada mungkin wali-wali di sini yang kita kada tahu, bisa dihigapian tu wali ya kalau lah. Nah, jadi ulun minta ampun, minta halal karena ulun melihat bebinian di belakang sana pina bepanjang bulu. Jadi ulun bakalah khawatirnya karena bulik ke rumah laki kada pinandu gulu bepanjang ya kah? Ulun nang salah celai. Apa salah ulun? Awak ulun halus. Nah, jadi ulun berdiri, ulun bakalah. Tapi halus-halus ulun insyaallah dalamnya ganal ya. Amun hendak minta bukakan, ulun bukakan malam ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan masuk ilmu malam hari ini, berakat tanganga. Nah, minta. Sarapiannya nafsirakan apa kasih tahu. Ya kah? Nah, Isra Mi'raj kita kayaknya sudah berpuluh-puluh tahun Isra Mi'raj ini diadakan, pasti hasilnya sembahyang. Kadada hasil lain daripada itu yang kita harus praktekkan sehari itu 5 kali. Maka oleh karena itu orang yang memperingati Isra Mi'raj jangan terhenti hanya di memperingati. Jangan terhenti dengan peringatan, tapi harus kepada pengamalan. Setiap hari kita mengingat, memperingati, mengamalkan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sembahyang 5 waktu. Karena sembahyang amal ibadah yang Nabi langsung naik ke langit, diundang oleh Allah, mengambil hadiah, hiburan dari Allah. Kalau puasa lewat Jibril, bahaji lewat Jibril, berzakat lewat Jibril, tapi sembahyang Nabi langsung nang mengambil. Ada apa dengan sembahyang? Itu menunjukkan bahwa sembahyang itu adalah ibadah yang luar biasa. Afdalul ibadatil badan. Seabdal-abdal ibadah jasad dan badan kita adalah sembahyang. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafizu ala salawati was salatil wusta. Peliharalah sembahyang 5 waktu. Peliharalah, kalimatnya bukan gawilah. Peliharalah sembahyang 5 waktu, artinya bukan hanya sekedar sekali, 2 kali, 4 kali, 6 kali, tapi istiqomah. Hafizu kalimatnya, pelihara. Kalau setahun, 2 tahun mungkin oke lah kawa menggawi sembahyang. Tapi kalau sudah umur 40, 50, 60 itu kolernya timbul. Itu malasnya timbul. Maka kalimat hafizu lebih tepat untuk mengerjakan sembahyang 5 waktu. Itu 5 waktu mudah karena asalnya 50 waktu. 9 kali Nabi bulang-bulik bertemu Allah.
Karena Nabi Musa menyuruh pas al-hut takhfif, Nabi Musa bulang-bulik, Nabi Muhammad maksudnya bulang-bulik 9 kali, yang akhirnya 5 waktu. Ya kalau lah, jangan ditawar-tawar lagi. Jangan Nabi jer sekali lagi bebulik parah sembahyang, jangan ditawar lagi. 5 waktu tuh keringanan sudah. Tapi Tuhan mengurangi bilangan, bukan mengurangi fadilat. Tetap 5 waktu, fadilatnya 50 waktu. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. 1 balas 10, berarti 5 kali 10 tetap 50. Nah, mudahan kita kau menjaga sembahyang 5 waktu sampai ke mati, bahkan anak cucu kita sampai hari kiamat mengerjakan sembahyang 5 waktu. Yang menjaga nih ngalih ya kalau lah ada nang koler ya nang mau jua menggawi di jamaknya 5, digabungnya kelimanya sembahyang. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh langsung digabung, makanya berisi pulang usallinya. Usalli fardhu zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i was subhi borongan lillahi ta'ala. Itu mazhabnya mazhab Saka. Nah, jangan diumpati ya kah, bid'atun qabihatun itu namanya. Jadi mudah-mudahan kau menggawi kita. Nah, sambungan daripada al-salawati was-salatil wusta dan sembahyang wusta. Ada yang mentafsirkan sembahyang wusta itu apa? Sembahyang kita nang ngalih itu lebih dipelihara. Misalnya inya juhur ngalih menggawi, itulah sembahyang wustanya. Misalnya inya asar ngalih menggawi, itulah sembahyang wustanya. Ya kah? Berarti menunjukkan sembahyang wusta ini lebih lagi dipelihara. Karena min atfil am alal khos. Ya amak terbalik min atfil khos alal am. Ya kalau sembahyang 5 waktu kita pelihara, yang sembahyang wusta lebih kita pelihara. Nah, minta. Tapi kebanyakan kita biasanya nang sembahyang ngalih itu sembahyang subuh. Orang Betaharim dikiranya menyanyiakan Nina Bobo. Apalagi anak-anak muda wah ini sudah nang kecanduan game online. Ya kah? Ada nang sampai jam 2 hanyar guring, jam 3 hanyar guring, jam 3 guring, jam 3 siang hanyar bangun pulang. Ya kah? Ada nang parak lagi subuh orang maayat sudah teguringnya. Itulah nang sembahyang kita ngalih, nang harus kita jaga, kita pelihara. Nah, ya kah? Sembahyang wusta, apalagi inya pulang imbah sembahyang kada sekadar sembahyang, ada wiritan pulang imbahnya. Allahumma antas salam, minkas salam sampai habis, ya kah? Kada maantas jalan jar Abah Guru Bahari, ya kala. Maantas jalan itu ngaranna kada bewirid. Orang nang bewirid itu menandakan bahwa dalam sembahyangnya tadi inya merasakan manisnya bepanderan lawan Tuhan. Jadi kada hendak langsung berjauh. Kalau langsung berjauh berarti jar Tuhan ikam kada merasa manis ya bepandiran lawan aku. Nah, minta. Ya kah? Jadi bagus berwirid, apalagi kan kita ahlus sunnah wal jamaah, wirid kita benyaring biasanya di langgar-langgar, musalla-musalla, di masjid-masjid. Itu mengajarkan lawan kakanakan nang ada tahu. Kalaunya kita berdiaman di langgar musalla masjid, imbah tuntung assalamualaikum, berwiridnya masing-masing. Nang anak ini kada paham, nang cucu maginnya kada paham, nang abah nang kai betakon si anak bah apa bah bacaannya imbah sembahyang pardu nang pian baca ndagin dah tahu mulai takoni kai nyawa, aku nuruti kai nyawa, kai ulang ditakoni mintu juga maginya ya aku mulai jadi. Lalu kada nang bisanya. Kalaunya orang itu benyaring imbah sembahyang, bewiridnya nyaring, maka nang kakanakannya kerancakan mendengar hafal. Ya kan? Ya Allahu beha, ya Allahu beha. Beha pulang biar ya dulu. Awal-awal tuh biar gini dulu. Ya nang kutang banyak di rumah. Rupanya kabul doanya kakanakannya. Iya kan? Biar ya dulu. Ya latifu ya kapi ya sapi ya kambing.
Biarlah dulu kekanakan, biar aja dulu. Kenanya Tuhan merasa saya salah. Tapi nya tahu dulu ada bacaan, ada yang didengar, ada yang dibaca. Nah, mudah-mudahan anak-anak kita, cucu-cucu kita menjadi anak yang soleh solehah. Nah, tuh wirid, apalagi nya kalau wirid imbah subuh, imbah asar itu waktu fadilat, itu waktu mulia. Imbah subuh ada juga yang mengamalkan tarikat Samaniyah, misalnya tarikat Idrusiyah yang ada di Dalail Imdad Abah Guru. Ya kalau lah. Jadi bagus saya itu mengamalkan tarikat Allahumma gfir, Allahumma arham, Allahumma astur, Allahumma jubur, la ilaha illallahnya 166, Allahu Allahnya 66, hu-nya 77. Ya kalau lah, tapi hu-nya jar guru bahari jangan capat, karena mencapat kayak anjing menyalak. Hui, ya udah kawan dihiga. Zikirnya santai, diresapi supaya masuk. Nah, bilanya begagancangan tuh kan nyaman juga masuknya. Kemana? Ya Rasulullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu bagus diamalkan. Ya kalau lah tarikat, apalagi bisi gurunya. Nah, guru tarikat jangan sampai mengamalkan tarikat dari orang tuh bantatiyah. Nah, bantatiyah tuh membentat. Bapadah memadar sekalinya hangit. Ya kah? Guring nyembah subuhan. Itu ngarannya tarikat bantatiyah. Maka jarnya aku punya sanatnya ke Ashabul Kahfi. Wah, kan Ashabul Kahfi karamatnya guring 300 tahun lebih. Salah sumiatin sinin wasdadu tis'a. Nah, itu yang harus kita pelihara, karena orang yang sembahyang adalah orang yang menghargai hadiah dari Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Isra Mi'raj yang kita peringati adalah tanda kita mengagung-agungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda kita memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda kita kagum beisi Nabi Muhammad. Kadada nabi lain yang diberi Tuhan kehebatan Isra Mi'raj kau berpandangan langsung dengan Tuhan Rabbul Izzah selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga kita, lalu kita memperingati saben tahun. Kita memuliakan saben tahun, bahkan kalau perlu saben hari kita memuji Nabi Muhammad dengan kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nabi Musa pernah diberikan wahyu oleh Allah, wahai nabiku kalamullah Nabi Musa, hendakkah ikam lebih parak lawan aku daripada mata ikam dengan penglihatan ikam, lebih parak daripada telinga ikam lawan pendengaran ikam, hendakkah lebih parak daripada lidah ikam lawan pembicaraan engkau. Maka Nabi Musa bertanya, wahai Allah, adakah lagi yang lebih parak pada itu? Ada caranya. Kayak apa Tuhan? Mata lawan penglihatan tuh parak benar sudah, bilang hendak dikatakan menyatu. Telinga dengan pendengaran parak benar, bisa dikatakan menyatu. Bahkan mulut, lidah dengan suara itu parak benar sudah, bisa dikatakan menyatu. Adakah lagi Tuhan yang parak pada itu? Ada, jar Tuhan. Sholli ala Muhammad, berselawatlah engkau wahai Musa kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka engkau lebih dekat kepadaku daripada yang demikian itu. Mudahan kita ketujuh memuji Nabi Muhammad. Tapi jar guru di Martapura dulu cara memuji Nabi, sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu alaihi berselawatan, wasallimu harus selamat selawatnya. Jangan sampai berselawatan di dalamnya ada kemungkaran. Nah, minto. Nih harap juga menyair, harap juga merayu bebinian. I love you my darling. Nyaman papuyo pada haliling. Harap menapak terbang bahaksian, harap juga ma SMS anak orang. Pian di mana yang ulun di muka guru yang enak. Oh. Ya Rasulullah. Tapi insya Allah kita jangan menghina dulu.
orang yang memuji Nabi Muhammad akhir hayatnya pasti husnul khatimah. Jadi mungkin pada umur keberapa ini akan diubah oleh Allah untuk supaya selamat bertemu dengan orang yang ia puji setiap hari, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudahan-mudahan ya, kalau ini anak-anak muda banyak di sini luar biasa. Berarti menunjukkan kalayan ini masih hidup lagi. Jakanya nang tuha-tuha, nang anum kadada, tuh pacangan matian kena kota nih. Ada hidup lagi kalayan nih. Ulun kalayan juga aslinya. Nah, jadi ulun mendukung kalayan. Ulun mahina kampung ulun seorang. Iya kah? Nah, lalu ketika kita mulai sudah tumbuh rasa cinta dengan Nabi Muhammad, rasa kagum kita dengan Nabi Muhammad, lalu kita mulai mencari-cari tahu siapa gerang nih Nabi Muhammad nih. Ya, kalau dulu ada orang yang mendatangi Guru Hasanuddin, pengasuh pondok pesantren Darussalam. Yang mendatangi ini bukan yang belajar hakikat Nur Muhammad. Betakun lawan Guru Hasanuddin. Guru di pondok pian Darussalam nih, guru adakah mengesahkan Nur Muhammad guru? Belajaran Nur Muhammad guru? Ujar Guru Hasanuddin, kami di sini membicarakan bukan hanya Nur, tapi gawi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Iya kah? Jadi orang yang belajar Nur Muhammad tapi gawi Muhammad kada digawi, itu dusta ngarannya. Pina iya memuji, pina iya hendak, pina iya pinandu, sekalinya menyakiti lawan yang dicintainya. Kenapa? Ada umpat menggawi. Jadi pang di dalam orang yang belajar tentang kekasihnya Allah, yaitu Nabi Muhammad, yang disebut hakikatul Muhammadiyah, tapi ternyata inya kada belajar tentang syariatul Muhammadiyah. Berarti pelajarannya itu terhenti dengan sekadar di situ-situ aja, ada sempurna. Sedangkan al-mahabbah tabi'atun lil ma'rifah. Cinta itu diawali dengan kenal. Kemudian bilanya inya kenal, tumbuh cinta, mau umpati. Nah, al-mutaba'ah ala qadril mahabbah. Mengikut seseorang sekedar mana inya mencintai dengan seseorang itu. Nah, bila sudah inya mencintai lawan Nabi Muhammad, mau umpati. Nah, minta maksudnya lawan, bila kita sudah cinta itulah lawan Nabi Muhammad, insya Allah kita sudah punya jawaban hidup di alam semesta ini. Apa jawaban hidup kita? Sakitkah, nyamankah, tatap kita kada menganggap masalah. Bungaskah, kada bungaskah, tetap kita kada menganggap masalah. Ya kan? Kenapa? Karena di hati sudah ada rasa manisnya cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu mau ridho tuh hakun. Pian sarwanan acara akikah menyembelih kambing orang. Sarwan, kaiknya sarwan, datang makanan itu iwak atau daging ke hadapan sidin. Kenal daging kambing tak? Nya bilanya gana tuh semua kasap sudah pasti tulang. Kambing tuh bila gana tulang. Guru dihiga ada, Habib dihiga ada. Pun pian bebay menyurung sidin. Habib ini kasap terdahulu sudah, bila kambing ini gana pasti tulang. Higa pulang Habib lah sampai tak kuliling. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sini jangan di situ, jangan di situ. Apa tadi ya hilang wibahan. Yang artinya apabila di hati kita sudah ada
rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti dalam kehidupan orang itu yang keluar dari mulutnya hanya memuji. Sampai-sampai ujar guru Bahari Abah Haji, bila orang itu sudah jatuh cinta, maka kata-katanya pun bisa melampaui logika. Nah, ya kan? Banyak lagu-lagu yang keluar pada logika karena itu lagu orang yang bercinta. Kita kadakawa mengiktirat menyalahkan lagu atau bahasa orang yang sedang jatuh cinta. Bulan madu di atas pelangi, kepikirakan pian kawalah. Menajak serubungnya di mana? Hanya kita berdua. Anak naik kali, pakai apa naik? Di luar logika, tapi itulah cinta. Kita memuji Nabi Muhammad, anta syamsun, anta badrun, anta fit dunia imam. Kalihatannya di luar logika, itulah cinta. Cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sulaiman duduk santai sidin di higa jendela, melihat ada burung pipit. Burung pipit ini berayuan lawan ayang bebnya. Ayang beb. Jadi Nabi Sulaiman santai mengetek di higa jendela berokok. Tujar ulun pang berokok itulah, jakai barat kita wah ini. Santai sidin di higa jendela melihat, kan sidin bisa mendengar bahasa binatang. Oh adindaku, jar burung pipit nih lawan ayang bebnya. Pun kakandaku. Oh. Apa kabar kamu hari ini? Ulun baik-baik saja. Tahukah engkau wahai kekasihku, aku sangat cinta kepadamu. Kalau benar begitu wahai kakanda, apa buktinya? Kata nang lakian dari burung pipit tadi, wahai ayang bebku, seandainya engkau menyuruhku meruntuh kerajaan Nabi Sulaiman, maka aku lakukan itu. Pipit ya Nabi Sulaiman, awak to kacoy, nak meruntuh. Cuman Nabi Sulaiman tersenyum, patabas sama Sulaiman. Kenapa? Itulah cinta. C-I-N-T-A. Inya kada pikir apa-apa lagi, walaupun kalimatnya di luar logika, tetapi itulah cinta. Nah, dudukan berdua di beca yang dunia rasa milik kita berdua. Ujar nang paman beca unda di mana? Ya nang dibalik sidin beca. Paman becanya kada paham orang bercinta. Jadi orang nang bercinta tuh terkadang memang di luar logika, bahkan kelakuannya pun bisa di luar logika, ya kah? Jadi ketika ini jatuh cinta, apapun yang menyakitinya kada terasa sakit, apapun yang melelahkannya kada terasa lelah, kada lapah sembahyang asal di hatinya cinta, kada lapah puasa asal di hatinya cinta. Kepada siapa? Kepada siapa yang ia ikuti, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tung karipik ahai tulang bawang, bentuklah lagunya Bahari. Kalau pacar yang gigit sakit tak mau bilang. Nah, ada harapan berucap pang aduh aja kada ada, apalagi kita ucap, apalagi menempeleng. Kenapa? Karena itulah orang yang sedang jatuh cinta. Asik banarnya. Tapi diawali di mana? Pengenalan dulu. Ya kalau lah, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Lihat aja orang nang bapacaran lah bahasanya. Uma beteleponan tuh bilang kada bahalat hari, bahalat jam kada jo. Uma dita 2 hari beteleponan aja. Sudah makan lah ya, karena 2 menit sudah makan lah ya, maka itu aja. Tapi itulah cinta. Karena ke bawah rumahan, ke atas ranjang, ke higa rumah, ke atas siring, ke bawah banyu. Hidupkah banyu di bawah banyu itu hidupkah HP-nya, sampai ke atas hatap. Kenapa? Kadang merasa sakit lagi, bahkan di dalam WC aja terbawa juga. Tuh saking asyiknya ini bercinta. Wahai ayangku, engkau walaupun jauh di mata, tapi tetap dekat di tahi. Jangan di WC. So, lalu tersalah bacaannya di hati. Ya kalau lah.
Ya Rasulullah, mudahan cinta kita nih lawan Nabi Muhammad aja. Coba takonilah bubuhan yang pencinta penonton main bola. Inya tuh bila sudah asik main bola, kayak apa jadi ganggunya kada merasa lagi. Nyamuk bajurut di sini 10 ikung menapak kada. Kenapa? Asik melihat ya kah? Acil Milan main lawan Acil Irus. Ya kan? Adakah Acil Irus? Radalah. Ya kalau atau biar lihati orang nang menyasah kalayangan. Orang nang menyasah kalayangan itunya matanya ke atas tertuju kepada yang ia tuju. Kemana aja inya buka, ke situ inya mendatangi. Biar batisnya terjejak ke rongkong kalimbuai, biar terjejak kulit durian, biar terjejak pepaci, kada merasa. Tapi bulik mengoy-ngoy bang. Hibak luka di batis. Lagi cinta lawan menyasah kalayangan tadi kan udah merasa. Nah itulah cinta. Pemain bola ya Allah begapuk kok bahasanya ada merasa sakit kadanya. Nah itulah kehebatan orang nang cinta. Orang nang cinta biarpun dalam kehidupan inya mendapatkan sesuatu nang menyakiti inya kada merasa. Kenapa jadi hujan ini terkadang menggaringkan? Karena inya hatan berhujan tuh sedih hatinya dan sangkaannya buruk lawan Tuhannya. Anak indah zonni abdibi. Tapi kalau kita lihat anak 1000 pulau nang kakanakan plastik rajan dah. Bohujannya saben hari kada disinggaringan. Panaunya 1000 pulau tadi. Anak 1000 pulau namanya. Kada bisa garing. Kenapa? Hatinya gembira. Nah, hatinya bersyukur. Iya kan? Jadi orang nang gembira karena cinta, garing itu modelnya kada berasa. Doakan ulun lah mudahan sehat panjang umur. Ulun nih beberapa titik sudah 7 hari nih nah suara pina parau sudah. Jadi mudahan ulun gembira terus berkat Tuhan bian tatawaannya nah gembira ulun melihat. Apalagi ada nang tanganga, ada nang begeru kepala, ada nang begeru palir. Ya Rasulullah, mudahan gembira kita semua. Ada garing bila orang gembira ya kalau lah mabuhuma atau kepohumaan manu tangguk di kepala sambil mengulilingi itu supaya dapat iwak ya kalau lah kada bisa garing. Kenapa? Inya himung, inya gembira. Nah itulah hati orang yang sedang jatuh cinta pasti gembira, pasti gembira. Nah hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai jam berapa biasanya di sini? Jam 1 pian di sini ulun bulik. Ulun manggetar. Kata tomat ya lagi lah di 3 jam ya lah. Jamaah Jumat rahimakumullah. Guru Udin tuh. Ya kah? Kita alhamdulillah juga di bulan Rajab ini selain Isra Mi'raj ada melaksanakan peringatan haul guru besar Kalimantan, wali masyhur seluruh alam semesta, yaitu Abah Guru di Sekumpul yang namanya Asy-Syaikh Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Qutub Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang mana pelajaran kita ambil dari beliau bahwasanya orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu kadada yang kawa menandingi. Siapa yang kau menandingi Abah Guru? Siapa yang kau menandingi orang-orang pilihan Tuhan? Abah Guru punya karamat. Karamat sidin mengguyang pisang ketika panas menggantang kada sing hujanan beberapa bulan, diguyang sidin pisang turun hujan. Kalau kita bukan orang pilihan, kalau kita mengguyang pisang bukan hujan yang turun, ulat tumbung tahambur. Karena bukan orang pilihan. Abah Guru punya karamat melalui banjir, besurut banjir, ya kan? Abah Guru melewati besi, melewati batu, melewati daun-daunan bepadah ulun obat ini guruai, ulun guruai gak sagan pipikat ini. Itu orang pilihan. Kada kawa kita menghiri orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh sederhana, tukang urut. Tukang urut tuh orang-orang pilihan. Kada kawa nang kada dipilih Tuhan mau urut. Orang nang dipilih Tuhan mau urut nyaman. Tapi kalau orang nang bukan pilihan Tuhan, surung batis bukan ampih kasilahu, bulu batis tak berubut. Kada ampih karena bukan orang
pilihan. Tapi kalau sudah orang pilihan, tukang cabut angin, kita datangi cabut angin ampih, kita sakit parut, sakit awak. Mun bukan orang pilihan, cabut angin dasar habis bujur anginnya, mati. Kada bernapas lagi orang, labihan cabutan anginnya. Ya kan? Nah, abah guru begitulah orang pilihan. Kada kawa dihirii, kada kawa disambati, kada kawa diiktirat. Tugas kita apa? Kita kada kawa kaya sidin, kita kada sesempurna sidin, baik khalqan atau khuluqannya, mencintai barang kita lawan sidin. Mudah-mudahan berkat cinta ini kita satu kamar, satu wilayah, satu rombongan lawan sidin. Nah, itu berkumpulan orang-orang yang cinta. Karena cinta bisa mengumpulkan dua orang yang berbeda. Jar guru, asam di gunung, garam di laut, bersatu di warung Acel Enor. Nah, padahal jauh toh kawa menyatu, itulah cinta. Nah, jadi kita lawan abah guru ini saben tahun mahaul, kita hendak merasakan, mengetahui dalam hati kita bahwa kita cinta lawan sidin. Nah, yang kedua, bahwa abah guru ini Allah menunjukkan abah guru ini luar biasa. Itulah kemuliaan ilmu. Allah muliakan orang yang berilmu sampai setinggi itu. Dan Allah kadang memuliakan orang yang sugih setinggi itu. Allah kadang memuliakan orang yang berpangkat setinggi itu. Oke, orang yang berpangkat yang sugih mulia di dunia, imbah mati kada dijerahi orang lagi. Tapi kalau abah guru waktu hidup, waktu wafat, setelah wafat, tetap sidin diketujui orang, tetap sidin dicintai orang. Itulah kemuliaan ilmu. Ini dorongan, ini apa jurang pukulan hati kita untuk selalu menuntut ilmu. Jangan sampai hidup itu kada menuntut ilmu. Bila hidup sudah kada menuntut ilmu, maka al-jahlu zulmatun. Kejahilan itu adalah kegelapan. Orang nang gelap, orang yang kadep itu bilanya bejapai-japai, wayah-wayah kana, wayah-wayah luput. Ya kah? Luput kana. Nah, banyak luput pada kana. Ya kah? Jangan sama bungol-bungol pintar, banyak bungol pada pintar. Mudahan kita jangan jadi orang yang bodoh, jangan jadi orang yang bungol. Orang bungol aja kada mau dikiau bungol. Kiau ja kawan pianang bungol. Bungol, apa bangsat dia. Itulah hinanya bungol. Kada mau hanya dikiau bungol. Kenapa? Itu kehinaan. Jadi mudahan kita cangkal nuntut ilmu. Ang anum-anum ini bilanya kada di pesantren, di majelis barang hibaki. Ya kalau lah. Bilanya kada kawa ke pesantren, di majelis, apalagi yang tuha-tuha misalnya, kada kawa juga lagi ke pesantren. Anak disuruh belajar daraba-daraba, bacaannya darana-darana, titiknya hilang, tak ke bawah, tak ke atas. Nah, ya kah? Jadi bagus majelis-majelis ilmu kita isi. Jangan sampai jadi orang yang bungol. Bungulun ala bungulin fahuwa tambuk. Nah, ikam naklah, ikam belajar. Aku sudah bungol, ikam barang jangan bungol, jangan sama itu. Kita harus pintar juga, harus alim juga, harus belajar juga. Jangan sampai kada tahu kita bagaimana syariatnya Nabi Muhammad, bagaimana tauhidnya Nabi Muhammad, bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ditakuni, maka cucu sudah berisi 12, buyut sudah 21. Kai pian mandi wajib bacaannya apa? Sama bahari jua di sini. Ada tahu bacaan mandi wajib, kasihan. Padahal bacaan mandi wajib nyaman benar. Ya kah? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhan lillahi ta'ala. Sisanya banyu itu pas kana awak di situ berniat. Ya kah? Hendak betajun kah? Hendak besumbalit kah? Hendak bekubui kah? Hendak kayak apakah gayanya? Gaya kupu-kupu terabang kah? Tapi bilanya bangun daripada sungai lillahi ta'ala. Ya kah? Yang penting kan niat lawan basah seluruh tubuh. Jangan nuruti lagu basah. Nah, itu lain pulang. Pengantin itu ya kah? Jadi harus kita belajar, jangan sampai kada belajar. Karena orang yang belajar itu sangat dibutuhkan oleh diri kita sendiri atau lebih lagi kepada orang lain kawan.
Kita kadakawa mengajarkan ke orang kita seorang barang alim. Nah minimal kita tahu bagaimana Nabi Muhammad sembahyang, beristinja, berudu, ya kah puasa. Nah minta ke orang alim namanya. Bilanya sudah kada alim, pasti tersalah, pasti tersalah. Di pesantren adalah orangnya 90 dalam satu kelas. Yang kawa jadi guru anggaplah 20, berarti sisanya 90 kurang 20, 70 yang lah. Nah 70-nya kawa bagi dirinya sendiri dan 20-nya kawa maajarkan ke lain. Nah nang kada kawa maajar jangan mehiri nang maajar. Nang maajar pulang jangan nang mahapak kada kawa maajar. Karena punya pangkat masing-masing. Nang maajar pangkatnya Rasul, nang kada maajar pangkatnya Nabi. Tetap inya dinamakan ulama, orang alim. Nah minta ya kalau lah. Jadi bahaya bener di kampung kada ada beisi orang alim. Ngalih kita anak baacaraan. Mbah nang menyembelihnya kada bisa, menyembahyangkan mayat kada bisa. Ngalih jadinya. Orang jadi menolak sembahyang jenazah karena kada bisa. Padahal amplopnya gancang bebay. Anggaplah 40.000 dalam amplop. Ya kalau 50 itu bonus nyarannya. Kan 40 itu setakbir berarti 10.000. Ya kalau kada wani menerima amplop karena ngolbu kada bisa mawai sekali terpaksa juga 4 sembahyang jenazah imam bertakbir takbir juga Allahu Akbar bujur takbir pertama mirip kayak orang takbir kedua rukuk sidin Allahu Akbar sembahyang jenazah rukuk maka sidin sanggup sajadah pulang. Takbir kedua, ketiga iktidal, takbir keempat sujud. Nang lain kedua nih juga pang menagur. Sidin tuha, pacangan ditempeleng sidin bener. Tapi ada nang seikung nang model kata humuha, kandel muhanya, kandel pada buaya. Kai jarna papian sembahyang jenazah jadi ada ruku, ada iktidal, ada sujud. Kenapa garang salah aku jadi kada hendak betakun. Unda jadi sidin bakula bener lawan ini. Makanya udah ada iktidal, ada rukuk, ada sujud. Yang ngaran kai lah dosa cerdas kayak ini. Banyak makan uyah. Nah, uyahnya aja dimakan. Iya Rasulullah. Dan jangan sampai di kampung kada ada orang alim. Jadi Banjar nih kada kekurangan ulama. Banjar ini kada kekurangan orang alim. Ada guru muka majelis kita lihat gurunya bujur aja, kitabnya bagus saja. Ahlus sunnah wal jamaah haji udah sidin. Ya kah? Bila sidin membuka kitab sasahi sidin. Jangan pakai parang. Maksudnya sasahi itu datangi, ya kah? Karena disitulah kita akan ketemu dengan jawaban. Ya kalau namun kada ada orang alim mahutbah kada ada misalnya parai pengumuman hari Jumat hari ini dinyatakan libur. Oh, tuan gurunya kada ada. Kasihan ya kalau lah mentikas garing aja gini kasihan sudah. Apalagi kada ada ma'aruf, bahaul, betahlil, ya kah? Kada ada misalnya di kampung baacaraan terkumpul orang 40-50 sudah. Siapa nang memulainya? Kada ada. Jadi kayak apa kita caranya? Anu pang di jalan kalau kok ada kena lalu tuan guru bila pina babolang tarik. Sidin nang tukang bacakan beungutan di jalan mahanangi tuan guru aja. Ada data tamui masukkan naik masa setengah jam. Ada nang pina tuha ditunjuk sidin pian na kaya nah. Pian nang tetuha di kampung. Jadi pian aja nang memulayakan. Kada ada nang alim pada pian ni kaya. Ngaran dipuji kaya ini gandal hidung pada mentung. Mintuk aja sidin, ayo anda mulayakan. Mungkin sidin bisi juga ilmu tatarang upih bisa mendengar. Tapi kada ingat lagi bacaannya. Nah, memulai di muka sidin ini ada makanan pais, pupudak, lawan roti umbul di muka sidin nih. Itu nang dibaca sidin ya pais pupudak roti umbul Fatihah. Makan nahap jauh muka sidin. Ya Rasulullah. Tontong baca Yasin tugin tebulik-bulik berapa kali muhdarun. Orang muhdarunnya sedikit aja nya banyak benar muhdarun dia muhdarun. Ada tetamu nih lawan malakutukul. Payakun dong kan. Iya kah?
Tuntung mau tuntung cuman lambat. Ternyata hendak memulai tahlil. Abdul Zikri itu kada ingat. Abdul Zikri itu kada ingat napa ujar guru semalam yuk ujar memulai tahlilnya kayak apa. Karena sidin sudah takarasi boyang mati, kada kau lagi undur-undur, sudah di muka ada baandak, di tawing halat baandak, maka di atas titilaman pulang baandak. Enang sidin berpikir begana sidin sekitar 20 menit kisah betawasul tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah ya nang betahlilan kayak itu caranya ada inget lagi cara memulai tahlil ya nang sidin buku siap la ilaha illallah betahlilan orang bungol semuaan mana tahu juga salah kadanya kada tahu tangkap berait ilaha illallah setengah jam sudah betahlilan aja berapa ribu kasihin baca sekalinya jadi lambat ampihnya kada ingat maampihi cara maampihi kada ingat nang dihiga lawang sudah undur lawas sudah kayak nih gaji sidin betahlil jerek udah betahlil namanya betetengah jam betahlilan lalu sidin ngaran kada kawal lagi berpikir orang sudah mau sudah ada nang jajab sudah betahlil ya kan berdiri sidin beti lambung sidin berhempas ampihan sidin ya nang ampihan tapi sidin terburusuk rumahnya jabuk kan kasihan. Jadi bagusnya di kampung-kampung kita ada orang-orang alim, hargailah orang alim. Ada habaib, hargai para habaib. Kita kalau kada ada para ulama, kada ada para habaib, siapa kita? Kita ini bukan apa-apa. Allah memandang kita karena ada nang dipandang sidin. Kita ini jadi pina kelihatan bagus karena dibajui sidin. Bajunya siapa? Guru-guru kita, para habaib. Jadi Allah memandang kita karena Tuhan memandang habaib ada di kampung situ. Allah memandang kita karena ada ulama di kampung situ. Lalu kita kadang menghargai dengan ulama, apa jadinya kita? Kita ini dibajui oleh Allah karena sidin, barakat sidin. Apalagi kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pianlah paman pentol toh. Jadi kita nukar pentolnya karena paman pentol tuh berbaju, berselawar. Coba pian paman pentol kada berbaju, kada sing selawaran. Kira-kira pian berpikir buka. Allah menutupi paman pentol dengan baju dan selawar, lalu kita mau nyocok pentol. Begitulah diri kita. Kita ini hina. Kita ini tidak ada apa-apanya. Ada ulama, ada habaib. Disitulah Allah memuliakan kita. Jadi paraki mereka. Mun kita jauh lawan mereka, nak jadi apa? Kita jadi tadung. Jangan. Ya kalau Allah tadung tuh gawennya hantuk berair, apalagi tikus mariangin. Ya kada kau melihat nang lubang-lubang. Makanya acil-acil bilanya guring malam. Kasia jangan kada berselawar dalam apalagi rumah tikus mariangin. Ya bila tikus mariangin sudah maju nya kada mau mundur lagi. Tuh tikus mariangin. Nah, nya kah jadi berselawar kecuali laki pian hanyuruh. Nah, aduh sa berselawar banyak aja. Nah, ayo ha. Tuh tikusnya lain pulang nang masuk. Kanakan nang banyak paham sini beblah. Allahu Akbar nih ngarannya berbuah sebelum berkembang. Nah, mudahan kita surga berataan itu aja. Jadi terakhir pembahasan, jadi kita jam 1 bahwa Rasulullah itu digelar dengan Al-Ummi. Ada ulama yang mentafsirkan bahwa Al-Ummi itu adalah Ummul Arwah. Nabi Muhammad adalah ibu pintangan arwah. Dan ada hadis kudusi yang lain, ana abul arwah wa Adam abul jasad. Aku adalah bapaknya ruh dan Adam adalah bapaknya jasad. Berarti Nabi Muhammad itu menempati makamnya abah, menempati makamnya mama. Yang bisa dikatakan Nabi Muhammad itu adalah kuitan kita pintangan ruh. Artinya bila kita lawan Nabi Muhammad itu parak, maka insya Allah kita akan menangis. Kenapa jadi kekanakan itu menangis? Karena ia jauh lawan kuitannya. Dan yang kedua, kita lihat betapa pengorbanan kuitan kita. Kekanakan bayi lagi halus, kuitan dua laki bini ini siap berkorban untuk anaknya. Lebih-lebih lagi Nabi Muhammad SAW kepada umatnya. Harisun alaikum bil mu'minina raufun
rahimun. Kuitan kita aja kayak apa menjaga kita. Kita kenyamukan sidin rela menampakkan nyamuk kada beguringan. Kita garing sidin pujuk-pujuk mencariakan dokter, mencariakan tabib, mencariakan orang yang bisa bertatamba. Ketika kita malam kada kawata guring sakit parut sidin siap menjaga kita. Ya kah? Bahkan hatan sidin betutuy dua laki bini bangun kakanakan tadi. Ya nang betis sebelah mau unggat ayunan. Betis sebelah mau unggat umahnya. Rela berkorban untuk anak. Begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bila kada ingat dengan jasanya Nabi Muhammad, berarti kita anak yang durhaka. Sebagaimana Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, seperti itulah makom dan pangkatnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mudahan kita berkat bersalawat kepada Nabi, kita jangan jauh lawan Nabi. Berkat kita menuntut ilmunya Nabi, kita menjadi orang yang dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin itu aja nang kawa ulun sampaikan. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Nang nyatanya mulai tadi ulun rasa dihiga matahari, silau dan panas. Tapi kata Bapak, insya Allah barakat Tuhan pian bahagia, ulun gin bahagia. Oh, ujar juga. Jadi mudahan kita tak kumpul pulang, tak tamu pulang kena di manakah, asal jangan di HBI aja. Apa yang ke guru ya di HBI tak kajut ada guru. Jadi kita berelaan seberataan apabila ada salah ulun dikata, apabila ada kesalahan ulun di tingkah laku, minta ampun, minta halal, minta rela, terutama kepada yang tuha-tuha dan kepada yang anum-anum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya kita
ضميري والقلب طور تجلي
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وصل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وصل على وسلم. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. فاتحة. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma'amilna min anwa'il khairat bi fadlika ila arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ila ruh sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa qarabatihi wa dhurriyyatihi ajma'in min al awliya wal ulama was salihin برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدهم وأمهاتهم وقراباتهم وإخوانهم وأخواتهم وأصحابهم وذرياتهم أجمعين. ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. ثم إلى أرواح كل ولي ووالية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن بعلمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين، خصوصا إلى روح أوليائك يا الله العالم العلامة الأرب بالله القطوب الشيخ محمد زين بن عبد الغني سكمبل ووصولهم وفروعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمدنا بأمدادهم، اللهم أمدنا بأمدادهم، اللهم أمدنا بأمدادهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم من تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. أوصل اللهم طاب ذلك منا إليهم، اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار واشتراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma nas'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa ziyadatan ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan min al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina ya Allah fi sakratil maut wa najatan min an-nar wa qina al-hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa maqam Sidana wa firlana mamada ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh Sidana wa firlana mamada ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa firlana mamada ya wasi'al karam. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, sebelumnya kita tadi sudah mendengarkan ceramah agama, tausiah yang disampaikan oleh Al-Mukarram Ustaz Muhammad Hanafi dari Gurung Raja Pelehari, dan kemudian dilanjutkan dengan pembacaan manasib
yang dipimpin oleh beliau diakhiri dengan doa, dengan harapan mudah-mudahan kita bersama bisa mengambil intisari apa yang disampaikan oleh beliau tadi, baik berupa fatwa, nasihat untuk kehidupan kita, bekal kita menuju negeri akhirat yang abadi. Terima kasih kami sampaikan sekali lagi kepada Al-Mukarram Ustadz Kiai Haji Muhammad Hanafi dari Gunung Raja Lehari, yang kita muliakan Habib Latif Basim, kemudian Habib Abdurrahman Al-Habsi dari Aceh. Juga kami ucapkan terima kasih atas kehadiran para ulama, para kiai, para saudara-saudari sekalian. Wabil khusus juga kami ucapkan terima kasih kepada rombongan Maulidur Rasul Al-Habsi, Ababul Mustafa yang dipimpin oleh saudara Rian Muhammad Hasan dan kawan-kawan. Dan terima kasih pula untuk seluruh keluarga besar Majelis Taklim Nur Arina dan para undangan yang berbahagia. Jadi untuk itu tidak lupa pada kesempatan ini ulun atas nama pimpinan Majelis Taklim Nur Arina mohon maaf seandainya dalam pelaksanaan acara ini terdapat segala kehilapan kesalahan. Dan tidak lupa juga kami sekali lagi mengaturkan terima kasih atas kehadiran pian berataan. Akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.